Bore da iawn I chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sil cyntaf yn hymor yr advent. Mi rydw I yma yng Nghaerathro, ger Caernarfon, ger bedd y parchedig John Roberts, sef Ieuan Gwyllt. Ac fe fydd yr oedfa hon heddi yn oedfa arbennig I gofio ac I ddiolch am fywyd a gwaith Ieuan Gwyllt. Mwy am hynny yn y man, ond gai ddiolch o flaen llaw I Alun Charles am arwen yr oedfa heddi. Ond cyn hynny, gadewch I ni offrymu gweddi dros Wcrain, gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, edrych arno ni nawr o ddew wrth I ni ddod ynghyd mewn gweddi a chyflwyno'r byd I ti. Cofyn yn arbennig am bawb yn Wcrain ac ym mhob cenedl a gwlad arall lle mae yna ormes a rhyfel a thrais. Gweddiwn arglwydd am gwell dealltwriaeth rhwng pobl a'i gilydd. Gweddiwn am gyfiawnder am y ddeiant a gras. Gweddiwn am heddwch ac am dangnefedd. Yn enw Iesu Grist, tywysog tangnefedd. Amen. Unwaith eto eleni, mae torch yr advent wedi baratoi ar yn cyfer. Ar ganghennau'r dorch, fe welwch 4 canwyll a chanwyll wen yn y canol. Mae'r 4 canwyll sy'n amgylchynu'r dorch yn cynrychioli agwedd ar y paratoad ysbrydol ar gyfer dyfodiad Iesu. Mae'r 5 ganwyll sydd yn y canol yn cynrychioli bywyd Crist sydd wedi dod I mewn i'r byd. Mae un o'r canhwyllau sydd o gwmpas y dorch yn cael ei goleuo bob dydd Sul yn ystod yr advent, tra bo'r ganwyll yn y canol yn cael ei goleuo ar ddydd Nadolig sydd, fel mae'n digwydd, ar ddydd Sul y flwyddyn hon. Yn y rhifyn diweddaraf o'r cylchgrawn Cristion, mae penillion gan Robin Gwyndaf ar ganhwyllau'r advent. Mae'r cyfansoddwr yn awgrymu y byddai'n dda I ni ganu neu adrodd pennill o sil I sil wrth oleuo'r canhwyllau. Cyn canu neu adrodd y cyfan wedi goleuo'r 5 ganwyll ar ddydd Nadolig. Fe fyddwn ni'n dilyn y drefn hon gan ddechrau gyda'r ganwyll gyntaf y bore yma, ac adrodd y pennill cyntaf gyda'n gilydd wedi ei goleuo. Canwyll sy'n cynrychioli gobaith neu ddisgwyliad yn rhagweld y Meseia sydd I ddod. A dyma'r pennill. Mae'n dymor yr advent a'r nos yn ein tir. Goleuwn y ganwyll sy'n twynnu mor glir. Mae'n ganwyll ein gobaith ac Iesu fab Duw yn rhoi yn i'r gole i'n harwain yn fyw. A gadewch I ni barhau'n hoedfa gydag emyn sydd yn adran yr advent a'r geni yn ganeuon ffydd. That's
Mae dau ddarlleniad gyda ni bore yma, y naill o'r Hen Testament a'r llall o'r Testament Newydd. Ein darlleniad cyntaf yw'r ganfed salm, salm o foliant. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd, dewch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae'r arglwydd sydd yw, ef e'n gwnaeth, ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydym, a defaid i borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau a mawl. Diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw. Canis da yw'r arglwydd, ei drigaredd sydd yn dragywydd, a'i wirionedd hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Ac fydd awn hael ddarlleniad o lythyr Paul at yr Effesied, adnodau yn y 5 bennod sydd yn ein hannog ni i fyw fel mae Duw eisiau, fel plant y goleuni, ac i ganu mawl i'n crewr fel arwydd o ddiolch. Felly, gwyliwch eich ymddygiad yn ofalus, gan fyw nid fel rhai anoeth, ond fel rhai doeth. Daliwch ar eich cyfle oherwydd yma'r dyddiau'n ddrwg. Am hynny, pidwch â bod yn ffôl, ond deallwch beth yw ewyllus yr arglwydd. Peidiwch am meddwi ar wyn, a fradlonedd yw hynny, ond llanwer chwi ar ysbryd. Cyfarchwch eich gilydd â salmau ac ymylau a chaniadau ysbrydol. Canwch a ffynciwch o'ch calon i'r arglwydd. Diolchwch bob amser yn bob dim i Dduw y Tad yn enw'n harglwydd Iesu Grist. A byddwch ddarostengedig i'ch gilydd o barchedig ofn tuag at Grist. Mae nifer ohono ni wedi bod yn dilyn cymanfawydd yn ddiweddar. Cymanfa cyhoeddi Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd yn Rhydaman. Dechrau canu, dechrau canmol yn y Tabernacl Treforys. Ac mae edrych ymlaen hefyd yng Nghaerfyrddin ac mewn sawl man arall yng Nghymru yn ystod yr Advent siŵr o fod at gymanfa garolau. Wel, mae gan ddilynwyr cymanfawydd ddyled fawr i Ieuan Gwyllt. Gŵr y dathlo'n 200 mlwyddiant i enni'r mis nesaf, un a gyfrannodd mor heleth un traddodiad emenyddol yng Nghymru. A dyma chi grynodeb o hanes i fywyd. Ganed John Roberts, neu Ieuan Gwyllt, yn Rhywfelen, Capel Seion Aberystwyth, ar y 7 o Ragfyr 1822. Cyn i'r teulu symud i fyw i Dynaffordd Penllwyn Aberystwyth, ac yna i Bustill Gwyn yn Nyffryn Melin Dŵr. Derbyniodd i addysg gynnar yn Ysgol Lewis Edwards Penllwyn, a bu am ychydig o fisoedd yng Ngholeg Normal Borough Road, Llundain. Daw i enw barddol o'r un a ddefnyddiau'n ifanc wrth ysgrifennu barddoniaeth, sef Ieuan Gwyllt, Gelltydd Melin Dŵr. Gweithiodd am gyfnodau fel clerc gyda chwmnïau yn Aberystwyth, ac yna fel athro yn yr Ysgol Fritannaidd yn Skinner Street yn y dref. Yn 1852, cafodd ei benodi'n olygydd yr amserau gan olynu Gwilym Hiraethog, ac yn ystod y cyfnod hwnnw yn Lerpwl y dechreuodd bregethu. Symudodd wedyn i Aberdâr i olygu'r gwladgarwr, a phriododd â Jane Richards o Aberystwyth. Yn 1861, cafodd ei ordeinio'n weinidog gan y Methodistiaid Calfinaidd, a gwasanaethodd eglwysi Pant Tywyll Merthyr Tydfil, Capel Coch Llanberis, a'r Fron Llanfaglan ger Caernarfon. Wel, roedd cyhoeddi i gasgliad cyntaf o donau llyfr tonau cynulleidfawol yn 1859 yn garreg filltir nodedig yn natblygiad canu cynulleidfawol crefyddol
yng Nghymru. Fe'i disgrifir gan un arbenigwr fel maes llafur cantorion capeli Cymraeg am flynyddoedd. Cyhoeddodd atodiad a hefyd ychwanegiad i'r llyfr tonau. Yna, wedyn, ym 1874, cyhoeddodd sŵn y Jiwbili, sef trefniant o emynau a thonau Sancia Mwdi yn Gymraeg. Bu'r casgliad hwn yn ein hynod o boblogaidd a dylanwadol, gan ddod â nodyn newydd i'r canu, a oedd yn dra gwahanol i gynnwys y llyfr tonau. Teithiodd Ieuan Gwyllt yn ogystal i bob rhan o Gymru i ddarlithio ar ganiadaeth grefyddol. Cysylltir ei enw gan amlaf a'r gymanfa ganu. Roedd yn enwog fel arweinydd cymanfaoedd canu ac fel beirniad. Fe'i disgrifir fel cawr o ddyn sy'n pingo mewn canrif o gewri. Gan ychwanegu mae ei ddylanwad yn anad neb a fi'n fodd i ddwyn i fri y gymanfa ganu a'i gosod ar dir disgybledig. Credai y dylai pob cynulleidfa gynnal cyfarfod canu crefyddol. Ei nod oedd gwella caniadaeth grefyddol. Roedd y geiriau'n bwysig iawn i Ieuan Gwyllt wrth reswm. Wrth ddisgrifio'r cyfanfa ganu delfrydol, pwysleisiau fod y briodas o dôn ac emyn yn hynod o bwysig. A hanfod cymanfa ganu iddo oedd mae canu'r gynulleidfa oedd y canu. A dyna pam y cyfeirid at un aml, mae'n debyg, fel cymanfa ganu gynulleidfaol. Bu farw Ieuan Gwyllt ar y 14 o Fai 1877 a'i gladdu ym mynwent Cae Athro ger Caernarfon. Wel, mae gan Ieuan Gwyllt 3 emyn a 9 o donau yn Caneuon Ffydd. Ei donau mwyaf adnabyddus yw Ardudwy, Esther, Liverpool a Moab. Mae gan Ieuan Gwyllt emyn adfent yn Caneuon Ffydd, a hefyd 2 emyn arall. Cyfieithiadau yw'r rhain, sy'n gyfarwydd iawn i ni, a gadewch i ni aros gyda nhw am ychydig. Trown yn gyntaf felly, at un o'n hemynau Cymraeg mwyaf poblogaidd, mi glywaf dyner lais. Cynnyrch yr Unol Daleithiau yw'r emyn o waith Lewis Hartso, gweinidog ac emynydd a cherddor dawnus. Cyhoeddwyd trosiad Ieuan Gwyllt yn sŵn y Jiwbili. Tyfodd yr emyn yn boblogaidd iawn pan ddaeth yn rhan o repertwa corau meibion ar y dôn Sara. Mae'r emyn yn sôn am yr Iesu sy'n galw, yn gwahodd ac yn cryfhau. Ac fel y dywed Wayne Hughes yn emynau ffydd, mae'n bwysig i ni gofio fod yn rhaid i ni gymryd y cam cychwynnol o dderbyn Iesu cyn cael profi o'r holl fendithion ysbrydol a ddaw yn sgil hynny. Gadewch i ni gyd adrodd y geiriau, y penillion i ddechrau ac yna'r cytgan, cyn gwrando ar yr emyn cyfan yn cael ei ganu. Mi glywaf dyner lais yn galw arna fi, i ddod a golchi meiau gyd yn afon Calfari. Yr Iesu sy'n fy ngwadd i dderbyn gyda'r saint, ffydd, gobaith, cariad pur a hedd,
a phob rhyw nefol fraint. Yr Iesu sy'n cryfhau o mewn ei waith drwy'r ras. Mae'n rhoddi nerth i mhennau gwan, i feiddi mhechod cas. Gogoniant byth am drefn, y cymod a'r glanhad. Derbyniaf Iesu fel yr wyf, a chanaf am y gwad. Arglwydd, dyma fi, ar dalwad di. Canaf enaid yn y gwaed, a gaed ar galfari. Cydweddiwn. Diolchwn i ti, ein tad, am emynau a'i cyfansoddwyr. Am eiriau wedi plethu'n dyn, mewn emyn, rhoddwn foliant, am ddawn y bardd a chrefftwaith hwn, fe ganwn dogoniant. Diolchwn am emynau lif yn canu am dy gariad, trwy ddethol gair yn gelfydd iawn, cydrannu gawn ein profiad.
Ac mewn priodas gair a chan, cawn hafan o'n pryderon. Fe gawn mewn emyn, fel mewn salm, eli drin falm i'r galon. Am eiriau beirdd yr awen gynt, fi'n canu drwy'r canrifoedd. Am waddol deg i ni a'n plant, rhwng foliant yn oes oesoedd. Meddyliwn yn arbennig y bore yma am Ieuan Gwyllt, ac am ei ddawn yntau a gerell i briodi geiriau a thonau pwrpasol. A diolchwn i ti ein tad am y tymor hwn, tymor yr adfent, tymor o ddisgwyl a gobeith. A bydde di fflam canwyll yr adfent hwn ein tad, ein llanw a gobaith, yn cadw'n effroed y bresenoldeb yn y byd, a'n harwain at bobl a llefydd mewn angen. Ar bore hwn ein tad, meddyliwn am bawb yn ein byd sy'n dioddef oherwydd trais a rhyfel. Am bawb sy'n anhwylus, a phob teulu ym mhob man sy'n galaru'r dyddiau hyn. Diolchwn i ti am dy fab Iesu, am ei ffordd o fyw a'i esiampl i bob un ohonom. Helpa ni i'w dderbyn. A chymorth ni i fod yn grist i bawb yma i bywydau yn yn cyffwrdd, i weld eraill fel y gwelodd Iesu hwy gyda llygyd tosturiol, i wrando fel y gwrandawodd Iesu ar gri calonau ysig ac ar fyd rhanedig, i wasanaethu eraill fel Iesu, heb unrhyw amodau, i gyffwrdd eraill fel Iesu, gyda gobaith. Diolchwn ein tad, dy fod wrth law o hyd i wrando cri, pob un ohono, ac i ymgeleddu pawb, ble bynnag y bont, yr adfent hwn, fel pob amser. A gadewch i ni gyd adrodd gweri'r arglwydd. Ein tad, o'r hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deled deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn una ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Rydyn ni am gloi'n gwasanaeth gyda gemyn arall a ddaeth draw o'r Unol Daleithiau i Loegr trwy ymgyrchoedd Sanci a Mwdi. Ceir cyfieithiad o'r emyn gan Ieuan Gwyllt yn Sŵd y Jiwbili. Mae deisiau di bob awr. Mae'r dôn o waith Robert Lowry yn gallu cyffwrdd a thanio cynulleidfa a chreu awyrgylch gwbl drydanol. Fel yr esbonia Ieuan Llywelyn Jones yn Emynau Ffydd, mae'r penillion yn cynnig 3 rheswm pam mae arnom eisiau'r arglwydd. I dyne'r lais sy'n cynnig hedd i ni, i allu i ddinistrio grym temptasiynau, a'i fedr i roi blas newydd ar ei eiriau a phwrpas iddynt. A thrwy Iesu a neb arall y dawn at Dduw. A boed i'n unne yr adfent hwn
gael arweiniad i sylweddoli a gwerthfawrogi hyn. Gadewch i ni ddarllen y geiriau cyn canu'r emyn, y penillion i ddechrau, ac yna'r cytgan. Mae deisiau di bob awr ddarglwydd ddew. Daw hedd wrth dyner lais o nefol ryw. Mae deisiau di bob awr tri gyda mi, cyll temtasiynau grym yn dymil di. Mae deisiau di bob awr rhodolau clir, rwy mi nerth a blas dy eiriau gwir. Mae deisiau di bob awr sancteiddia fri, yr Iesu gwna fi'n wir yn eiddo ti. Mae deisiau, o mae deisiau, bob awr mae arnaf deisiau, bendithia fi fy ngheidwad, bendithia nawr.
Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi, a diolch arbennig i Alun am baratoi ac am arwain oedfa mor fendigedig. Tan y sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.